Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 11, a neu 20 pan 24 ciang. Tua khit ciangin na lamdang a tam pen a lahna khuapite in a mawhna uh kisik kik lo uh ahih manin hih bangin mawhsakna thu Jesu in a gen hi. Khorazin le Bethsaida khuamite aw, note in gimna lianpi na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note tunga kong lah na lamdangte Tyre khuapi le Sidon khuapite ah a kilak hi peuhmah leh amaute in sawtpi pekin ippi puansilh ding uh a, vut kinuhin a kisik kik khin ding uh hi. Ahi zongin note tungah kong genin ah, thukhen ni ciangin note in Tyre khuapi le Sidon khuapite sangin gimna na thuakzaw ding uh hi. Nang Kapernaum khuapi aw, nang zong vantung dongin hong kipahtawi ding kisa na hi hiam? Hell khuk a sungtawng dongin hong kikhiasuk ding hi. Bang hang hiam cih leh nangma sunga kilak na lamdangte Sodom khuapi sungah a kilak hi leh tua khuapi tuni dongin om lai ding hi. Ahi zongin note tungah kong genin ah, thukhen ni ciangin Sodom khuapi thuakna in note thuakna sangin thuak nopzaw lai ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.